Nahulog. Lasing na Gima. Lasing na Gima yan. Ito si Pipay. Yan, Pipay. Lasing na Minilin. Sige. Layuan natin konti. Yan. Kagat. Sarap. Ipopost ko to sa YouTube. Bala ka. Ay! Huwag ka! Huwag naman. Ito. Bakit ang tagal? Si Gima. Gima! Ma? Faithfully, Gima yung faithfully yung Jordan. Uy, ako best friend, ano ko siya? Yan, lasing na Gima. Lasing na lasing. May tama. Diba? May tama talaga. Pero si Ninilin, gutom. Basta Ayan. negros. Yan, sandali. Lasing na Gima. Gima, smile. Gima! Smile! Virgin pa yan. Yan, virgin na virgin yan, no? P5. Ah! Oh.